All rise, Mr. Speaker. Bon, nou ava kontinyen avek nou travay e kestyon, nou pe kestyonn Bidze National Sports Council. Mon ava donn laparol Onorab Phillip Arissol. Mersi Mr Chair. Eski CEO i kapab dir sa Lasanble kan ki eski travay renovasyon lo Victoria Gymnasium pou konplete e sa venue i kapab ganny servi? Ki kou total sa proze? Epi kan, ki alokasyon Bidze ki'n ganny mete pour lit kont dopaz dan sports? Apre, eski CEO i kapab dir nou akoz ki tournen enternasyonal ki lekip basketball 3 kont 3 ti sipoze ale Uganda in cancel apre tou sa lantrennman? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Onorab, ou annan kat kestyon. Premyerman, Victoria Gym i 99% konplete e nou sipoze ganny lakle demen, le 14, avek kontrakter. So i hand over avek nou demen. Ti sipoze hand over 2 semenn pase, me lefe ki ti annan en problenm PUC, pa'n kapab teste tou bann lalimyer, eksetera. Ok? Ler nou ganny sa, aprezan i reste nou la travay ki nou pe fer, se met the scoreboard avek son PA system. Me solman konmsi an total fasilite pou ganny mete avek nou. Son kou total se 7.4 milyon, Victoria Gym. Ok? Pour dopaz, normalman nou evalye li apepre 4000 dolar pour fer bann test. Me solman sa ki tre byen ankor, se ki avek Lazans Anti-Dopaz Enternasyonal, zot osi zot asiste, i demann tou bann pei pour fer en serten nonm test. E la ankor nou bezwen soumet bann non bann atlet, sirtou bann ki nou apel sa bann ki dan o risk. So sa nou mete. Apre, konpetisyon 3 kont 3, mon krwar i pe al fer son trwazyenm edisyon. NSC ankor, nou pa'n anpes okenn dimoun pa al pran par dan konpetisyon. I en konpetisyon ki nou, nou'n konpran finanse antyerman par sa federasyon enternasyonal. E nou, nou pa'n dir personn, parey nou pe dir, pa ale. Me par kont lefe ki en federasyon i pa an konformite, NSC i pa donn en sou, i pa mete larzan. Sa sityasyon mon krwar nou bezwen fer li kler, nou pa met larzan. Me par kont zot in demann nou serten lasistans, par egzanp demann nou tracksuit pour donn marmay. Wi, tracksuit nou donnen. Akoz i en fasilite. So en kote nou pe asiste, me an menm tan sa federasyon nou pa kapab pran larzan donn li akoz i pa an ord. Onorab, mersi. Mersi CEO. Onorab Churchill Gill. Mersi Mr Chair. Bonzour Minis ek ou delegasyon. Bonzour tou Manm e tou dimoun a lekout. Mon premye kestyon, parey CEO i konnen, i annan de kategori coach, i annan coach ki ganny peye full time, apre i annan coach ki ganny peye allowance. Me tou resaman nou'n vwar poudir bann coach ki Praslin, zot ganny allowance, me selman bann rezilta ki zot pe anmennen, i koz pour li menm. Mon kestyon se, eski dan sa Bidze, zot in pran kont, zot in mazinen pour aranz sa allowance ki sa bann coach Praslin pe donnen vizavi bann rezilta nasyonal e enternasyonal ki zot pe achieve? Mon dezyenm kestyon, lannen pase ler nou ti pe diskit Bidze, ler nou ti lev size Sports Complex, nou ti ganny dir ki serten sonm larzan in mete pour Zwe De Zil, ki ti ok, nou ti napa problenm ek sa. Me selman mon'n gete la pour lannen prosenn, mon pa vwar nanryen pour nou Sports Complex. Apre pour 2021-22, mon war provizyon dan infrastructure. Mon pe gete si i annan keksoz ki ladan ki an relasyon avek sports complex Praslin. Mersi. Mersi Onorab Churchill Gill. CEO. Mersi Mr Chair, mersi Onorab kestyon. Wi, i annan de grad coach, i annan full-time coach avek asistan coach. I annan ki ganny anploye a plen tan. Mon krwar mazorite osi i baze Mahé, nou annan enn de ki Praslin. Me selman la, lefe ki Zwe de Zil avek All Africa Games in fini, nou annan en travay ki Board in donn en group dimoun pour fer, pour revwar tou sa bann zafer ki annan pour fer avek athletes scheme, bann larzan ki nou donnen, epi ki lasistans nou donn bann coaches. So sa i en travay ki pe ganny fer, e mon kontan ki ou'n met sa pwen a mon latansyon. Nou a fer sir pour dir nou pa mank personn, i enkli Praslin, La Digue, Mahé, Praslin, La Digue. Proze Praslin, nou annan playing field pour Praslin, ki deza nou annan nou 2 milyon pour Praslin, sa se Grand Anse Praslin sa, wi. Wi, se premye travay ki inisyalman nou pou fer pour fer sir pour dir sa landrwa letan ti ganny andomaze. Nou fer en premye travay lo la, apre nou a kapab bouz lo dezyenm faz, e mon konnen pour dir sa larzan i la pour nou kapab, e semenn pase oubyen swa de trwa semenn avan, project officer in monte, i annan premye bann bout konsiltasyon ki'n ganny fer pour nou fer sir parey nou ganny demande bill of quantities pour nou kapab fer sa travay. Me an menm tan, mon krwar i annan en desizyon ki'n ganny pran, se ki olye ki nou ale, nou al fer bann nouvo batiman, bann nouvo fasilite, pozisyon se ki nou reget en kou tou sa bann fasilite ki pe tonm lo nou. E Praslin i annan detrwa. Ok? So nou plito focus lo sa bann existing facilities ki pe tonbe, nou aranz li, fer li vin byen, apre nou ava focus lo lezot aktivite, fasilite. Mersi. Mersi CEO. Onorab Gill. Mersi Mr Chair, mersi CEO pour larepons. Me selman parey pour sport complex, parey ou konnen, si nou le kontinyen annan bann pool atlet ki pe anmenn rezilta, nou bezwen annan bann landrwa kot zot kapab fer lantrennman. E sa bann kot ou pe aranze, ki devret ganny aranze i byen, me selman kestyon i reste, be ki mannyer sa bann atlet pou kapab kontinyen devlope, sirtou bann ki fer atletik? Eski lo sa bann laplenn ki pe fer renovasyon lo la, eski i pou ganny met bann track lo la? Oubyen i zis renovasyon laplenn, me selman track nou pou bezwen esper ankor en pe letan? Apre, lo kote allowance, menm si la zot pe ganny en serten allowance, me selman i annan bokou dele, i pran bokou letan. Eski ou kapab donn garanti sa bann dimoun ki travay pe ganny fer, ki zot allowance zot a kapab ganny li a ler parey i devret? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Wi, mon a pran sa dezyenm kestyon. Wi, i annan, nou rekonnet pour dir i annan parler nou ganny delay, me selman lefe accountant i la, nou fer sir pour dir sa lannen nou pa, well, lannen ki pe vini, nou fer sir pour dir nou pey nou bann dimoun a ler. Mersi. Track, annefe, lo Zil Eve, the sports complex, nou ti tonm dakor, nou koz lo la, e mon krwar Onorab osi pe get mwan, se ki nou bezwen scale li down. Nou bezwen, akoz sa enn ki ti ganny propoze, wi, i en zoli complex, me selman i tro gro, ou kapab dir preske enposib pour nou fer li. Me selman la, lefe ki mon annan en nouvo project officer, demen nou annan en travay ki nou pe fer avek en larsitek, nou ava retourn Praslin, nou ava zwenn lezot dimoun konsernen pour nou kapab asize ansanm, pour nou scale down, e la mon krwar nou kapab fer sir pour dir en sport complex i annan son stadium, apre i annan son track. So, ou'n dir mwan si nou bezwen esper ankor en pe, wi, mon krwar nou bezwen esper ankor en pe. Mersi. Mersi CEO. Onorab Henrie. Mersi, Mr Chair. Mon annan de kestyon spesifikman lo Bidze. Me dabor, Mr Speaker, i annan sa zafer Polisi lalkol ek promosyon sports. Mon krwar Minis la in dir, pa Polisi Gouvernman pou sanze. Kat fwa dan Lasanble nou'n tann sa size, mon swete ki that's the end of it. Gouvernman in dir pou napa sanzman. Mon kestyon aprezan, dan bann proze ki NSC pe anvizaze fer, mon vwar pour dir ti annan en alokasyon pour Sports Complex Anse Royale, 4.3 milyon ki ti'n earmark pour lannen 2019. Sa pa'n akonpli. Solman, pour lannen 2020, zot pe prozekte senk proze, 2021, kat proze, e 2022, sis proze. Now, si nou pa'n kapab achieve enn an 2019, ki mannyer nou koman en Lasanble nou pou annan konfyans ki sa menm departman pou kapab delivre lo sa kantite ki i pe anbisye pour li fer? So mon anvi ki CEO i donn nou sa lasirans pour dir wi, zot pou kapab fer, parski nou konnen, nou annan sel legzanp devan nou, Stad Popiler, son leta ki ladan, e Stad Linite, Federasyon Foutbol Afriken pe menase pour aret bann game zwe isi akoz son leta. Pa standar enternasyonal nou pe koze, standar Afriken, nou pa'n kapab mentenir. So, donn nou sa lasirans. Dezyenmman, lot kestyon konsern Bidze, mon vwar en alokasyon 3 milyon pour met klorin dan basen naze. Klorin an Kreol nou dir. Aprezan, sa alokasyon i pour sa lannen, apre i pa aparet ankor pour bann lannen ki vini. So, mon anvi konn son rezondet akoz sa alokasyon i vin koumsa. Konman mon ti ava mazinen pour dir klorin i en materyo, en supply ki zot procure pour sak lannen, nou ti ava vwar li, pa ti ava 3 milyon sa lannen, me i ti ava breakdown en sonm pour ziska 2022. So, eksplik nou sa rezondet ki zis aparet lo alokasyon 2019. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Wi, Onorab, mon pran sa dezyenm kestyon regarding chlorination. Annefe, se sanzman filtrasyon. E la, sa travay, nou'n fini secure konsiltan. Ok? Sa konsiltan, nou'n zwenn li, mon krwar apepre en mwan, de semenn pase, ki pe draw up kontra, apre pour nou kapab tender sa louvraz, ki bann dimoun ki kapab vini prezan, vin sanz. Konnen kot swimming pool, nou problenm, depi ler nou'n fer sa basen naze, dernyen fwa ti ganny rearanze, sete mon krwar an 2010, avan Zwe de Zil an 2011. Prezan, toultan nou ganny problenm avek klorin, akoz la nou pe met klorin manually. Prezan i annan en panel, e i annan trwa laponp ki sorti lo sa panel ki feed klorin dan basen naze. E ladan i annan enn ki'n deza pack up. Nou bezwen sanz sa, e an plis dan panel, i en panel Sinwan, i osi, si ou pa tro konnen, ou pa kapab, so nou bezwen tir sa panel, sanz sa laponp, e sa menm sa ki apel filtration chlorination. So, le moman ki nou'n fer sa, e in cost li 3 milyon, nou'n fini avek sa. Savedir apre klorin, li nou toultan nou aste, e nou fer sir pour dir nou met li prezan i vin otomatik. Se sa, sa 3 milyon. Se pour sa rezon apre ou pa pou war li akoz nou pou'n fini aranz sa problenm. Prezan ou dir mwan bann lezot proze. Wi, ou'n met bann proze ki nou'n sort dan 10 milyon la, 10.7. Rezon ki nou'n met sa, se akoz ankor sa bann fasilite, tousala pe tonm lo nou. Nou bezwen aranz li, par egzanp. E mwan, mon pran sa langazman pour fer sir pour dir Stad Linite ozordi, enn son problenm se ki delo i koul dan bann biro kot dimoun pe travay anba stadium. Ok? Savedir i annan bann crack ki'n ouver, prezan nou pe ganny problenm, fodre nou aranze. Enn, apre i annan problenm elektrisite. So, staff, i en problenm pour staff. So, nou bezwen fer sa renovasyon on Unity Stadium. Apre Palais des Sports, nou annan sa problenm koule. Letan lapli i tonbe, so delo i koule, i tonm lo court, so sa en fwa pour tou nou osi nou bezwen fer li, ganny en kontrakter, tender out, fer sa louvraz fini avek pour en fwa pour tou. Swimming pool upgrading, so li nou bezwen upgrade swimming pool akoz nou ava vwar pour dir son batiman osi i demann penn, rearanze. Epi nou annan renovasyon Stad Popiler, Stad Popiler son track. Si nou al get track in kas kase, i par bout par bout. So li osi fodre nou aranze. E apre nou annan sa Praslin playing field ki mon'n eksplike taler. So Onorab, mon santi ki sa senk renovasyon i enportan pour nou fer. E mon krwar lo sa langazman, parey nou'n pran langazman lannen pase pour nou fer Victoria Gym, e mon konnen ti annan en Onorab ki ti demann mwan, eski nou pour fer nou 20 proze oubyen nou fer de, nou fer de, me selman sa enn i pa konman gro batiman, me plito renovasyon lo bann keksoz ki mazer. Mersi. Mersi CEO. Onorab Henrie. Zis en pti kestyon ki ava cool from larepons ki CEO in donn mwan, e la prezan i a vin en kestyon en pti pe zafer policy. Mon ti zis anvi konnen si zanmen i pa en lide ki'n pas dan limazinasyon NSC pour donn bann federasyon responsabilite sa bann venues e allow zot zer li dan en fason komersyal, me avek responsabilite antretenir li byen, baze lo fon ki zot ava rekolekte, e NSC li ava annan zis sa monitoring and oversight pour asire ki zot pe fer li. Eski sa i en lide ki'n pas dan zot lespri? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi ankor Onorab. Wi, in deza pase dan nou lespri. I deza annan en federasyon ki'n deza egzakteman demann nou pour zot fer sa. Mon pa ava devwale until sa zafer i vin o kler. Me wi, i annan ki'n dir nou, zot ava run zot fasilite, zot ava raise funds, e menm zot ava dan en pozisyon pour asiste NSC avek en pe larzan ki nou ava met dan en lot proze. So i deza, konsiderasyon in fini ganny pran lo la. Mersi Onorab. Mersi CEO. Onorab Valmont, si ou annan en pti kestyon, ou kapab poz ou pti kestyon. Bonzour Msye Chair, mersi bokou. Bonzour tou ki a lekout. Mon kestyon premyerman se, Mr Speaker, mon baze lo, zis mon permet mwan, yes. Mr Speaker, mon ti a voudre demande Mr Chair ki lo kote bann lakademi spor, nou'n koz bokou lo la, e nou'n war devlopman la, zot in koz bokou dan devlopman sportif, desantralizasyon, anmenn spor o nivo distrik. Alor mon demande ki provizyon bidzeter ki'n ganny fer pour devlop sa bann lakademi sportif? Parey dan Pointe Larue i annan sport, i annan enn i apel The Johnnies, ki bann sipor zot anmennen? Apre, lo kote FIFA Goal, ki mannyer NSC, si sa i ankor la, ki mannyer NSC i anmenn sa o nivo distrik? E ki mannyer zot selekte distrik? Mon war i annan proze in ganny fer parey Anse Etoile. Ki mannyer zot kapab anmenn sa kot mwan, Pointe Larue? Akoz nou osi nou pe devlop laplenn e nou anvi benefisye, alor ki zot kapab fer pour nou? E Mr Speaker, de dernyen pti, pti pwen, i annan sa issue lalkol. Mon pou touzour anmenn sa dan Lasanble. Petet atraver ou Mr Speaker. Onorab kekfwa zanmen in deza al get sport li. Be mon al gete, mon koz ek sportman. E nou pe rod, nou bann MNA, nou pe rod fason inovatif pour sey ed nou bann klib sport devlope. E mon'n dir oparavan, mon enn parmi ki'n anmenn sa issue devan, mon'n dir, rod fason inovatif se sa bann lakonpannyen petet zot invest dan sa bann lekip sportif, met larzan ladan, ki kekfwa atraver formasyon, sa bann atlet a nobou ganny, ou konnen, tir zot en pe dan sa bann move lenfliyans. Alor nou kapab servi sa pour ede deal avek sa sityasyon lalkol. E dernyen, alor mon demande, sa Polisi ki zot in diskite, Minis, oli, 2 an, 3 an Minis in dir sa in sorti, Finans ti pou koz avek NSC, ti pou koz avek bann partner, ti pou demande, ti pou fer en Polisi, ti pou dir ki mannyer nou kapab servi sa bann lakonpannyen ki prodwi lalkol, sa bann taks ki zot kontribye pour anmenn dan spor pour fason siport nou bann klib sportif. Mon konnen Mr Speaker i annan MNA lot kote pour siport mwan lo sa osi. E dernyen Mr Speaker, mon ti a voudre konnen Federasyon Volleyball ki son status ti pou rearanze, sa 2 zwer ki'n ganny ban, kote zot ete, ki pe arive? Mersi. Mersi Onorab. Petet zis en pti lenformasyon, mon krwar mon ti fer sorti sa dan mon statement mon ti fer with regards to IPU. Manm Lasanble, li osi tou i kapab enfliyans Polisi. E atraver Mosyon, atraver deba, nou osi tou nou kapab met serten lide devan, kot Gouvernman osi tou i a kapab annan en bi-party diskisyon, kot serten nouvo lide i a kapab ganny egzaminen. CEO? Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Ou'n koz desantralizasyon. Desantralizasyon, National Sport Council, Minister, ansanm avek Gouvernman Lokal, i annan, nou'n met ansanm en group dimoun, e i annan en bon pe aktivite ki ganny anmennen dan distrik, i enkli, akoz lo la i annan bann lar, spor, kiltir, i annan en timetable ki ganny fer, i annan konpetisyon ki'n ganny fer dan rezyon, dan distrik. E mon rapel lannen pase nou ti annan en final foutbol ki ti ganny fer, zisteman ti ganny fer Baie Lazare, ti annan semi final, final mon krwar ti ganny fer. So sa i deza pe egziste. Anmenmtan bann lakademi, i pa neseserman bann lakademi ki nou pe vwar, nou pe ankouraze. Nou war plis kote santral, me selman ansanm avek sa bann federasyon nou pe ankouraz zot pour anmenn sa bann diferan lakademi lo diferan distrik. So sa nou pe ankouraz zot pour fer. E NSC ki nou fer, nou plito donn fasilite, nou facilitate sa bann pti lakademi. E mon kontan ozordi pour dir nou war en kantite bann lakademi e zot telman byen, e en keksoz ki ankourazan se ki i annan kantite paran ki vin donn sipor zot bann zanfan pour antre dan sa lakademi. Sa mon krwar i tre pozitif. Regarding football, ou'n dir FIFA Gold Project, well, mon pa kapab dir ou fodre unless nou fer en diskisyon avek Federasyon Football. E mon konnen pour dir la sa semenn oubyen lot semenn i annan en reprezantan FIFA oubyen CAF ki pe vin Sesel, zisteman pour koz lo sa bann proze. E mon ava profite pour, si mon zwenn sa msye oubyen Federasyon Football, nou ava dir, be gete, i annan lezot distrik ki anvi ganny sa kalite proze. Me selman mon konnen pour dir avek zot osi, Federasyon Football, zot anvi anmenn sa bann proze dan lezot distrik. Mon koz ek mwan lo ki sityasyon volleyball, kote sa de dimoun i ete, mon mazinen zot la, me selman mon pa kapab, mon napa plis detay egzakteman ki zot sityasyon, akoz ler ti pou al Zwe de Zil, nou'n demande enkli sa de dimoun, me i annan en problenm ki zanmen zot in gannyen. Me selman la i fer nou retourn lo pwen pli boner, ki zistans NSC, Gouvernman i ale, e mon krwar sa pwen la nou bezwen kapab adres li o fon e o profon, e si nou bezwen ganny nou bann lapli legal kote nou kapab atrap sa bann zafer, mon krwar le moman se la e mon kontan zot pe donn nou sa sipor. Mersi CEO. Onorab Audrey Vidot. Mersi Mr Chair. CEO, mon kestyon, pour nou kapab koriz petet bann defayans lepase, lefitir pour nou fer pli byen. Mon'n war dan Bidze la in met larzan pour renovasyon Unity Stadium avek Stad Popiler. Petet si ou kapab dir nou bann major work ki sa de landrwa zot pe anvizaze fer pour sa sonm larzan ki'n mete espesyalman pour bann renovasyon, pour lenformasyon piblik, akoz nou pa anvi ki parey ti annan dan lepase kot larzan i ganny mete parey promet Anse Royale pour fer sa, apre maintenance i ganny fer elsewhere. Petet sanmenm sa apre pa ganny akonpli dan sa landrwa spesifik. Sa i enn. Dezyenmman, si ou kapab dir nou si zot anvizaze avek sa Bidze ki zot annan la pour 2020, si zot pe konsider at least pour lannen prosenn entansifye lo sekirite ki ganny mete dan bann, espesyalman letan i annan bann konpetisyon ki dan bann Premye Lig, ki zot kapab improve, konmsi bann top team ki zot kapab ranforsi en pti pe lo lakantite sekirite, akoz nou ankor still pe war piblik kot pe konplent. Konnen i annan paran i vin detann pour vin siport zot bann sport ek zot zanfan, letan i annan dimoun pe still konsonm lalkol e i pe fim drog dan stad, e i vin e pe dir bann gro betiz, i pa zoli. So i enportan, ensekirite i pa pou ase, so i enportan ki zot ranforsi lo la. Petet osi mon ava fer ankor, mon a fer de pledwari. Enn, se revwar en pti pe byen nou bann fasilite ki nou bann sportsmen ek sportswomen i servi letan zot al training oubyen zot dan konpetisyon, ki zot bann keksoz personnel i ganny byen sekirize, e zot annan keksoz ki byen sa, parey bann fasilite toilet, changing room, i an ord, i an bon leta, enkli osi sa ki piblik i servi. E dezyenm, sa enn mon ava demann Minis pour siport mwan. Roche Caiman, mazorite nou bann lekol e menm bann lezot dimoun ki pa pe servi transpor pour al direk Stad Linite, me plito pe debark Plaisance ou Roche Caiman pour zot al Stad Linite. Mon pe fer en pledwari avek SLTA pour konsider met en overpass bridge pour cross Stad Linite, akoz i annan bokou marmay ki servi sa landrwa. E kot zot in met sa zebra crossing, this is not enough. So mon pe demann ou atraver Minis pour siport, pour koz avek ou lot koleg Minis, ki anforsi ki Roche Caiman i annan en landrwa kot i met sa overpass bridge pour siport nou bann marmay ki cross over pour al servi nou bann sports facilities. E dernyen, Mr Chair, mersi pour donn mwan sa. I annan, nou annan kestyon ki pe ganny demande an term delivery lo nou bann maintenance ki ganny fer lo nou bann fasilite sportif. Petet ki zot annan striktir an plas pour fer sir ki oversee nou bann fasilite letan in ganny maintain, pour fer sir ki nou bann court i kontinyen annan lalimyer, i dan bon leta, ki nou pa war nou tou lazournen pe anmenn kestyon kan sa pou aranze. Konnen, at least zot annan en bon striktir an plas pour oversee sa bann travay. Mersi bokou. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Ou premye kestyon regarding sa de fasilite, Unity Stadium avek Stad Popiler. Wi, rezon nou'n met li la se akoz i de konsern. Enn, parey mon'n dir kekfwa taler, Stad Linite, anba bann biro kot bann dimoun i travay, i koule. I koule, i pa byen. Dezyenm keksoz, nou annan problenm elektrisite, nou annan problenm termite. Par deryer kot Medical Unit i ete, ou ava remarke pour dir bann pilye avek tro lontan in konmans crack. Ok, mon'n al fer vizit, nou'n gete, in konmans crack, i vin en danze. E la osi nou'n war son bann feray fini deor. So i tou sa bann travay ki nou bezwen fer. E rezon nou pe dir nou bezwen fer li, se akoz dan Minister ozordi nou'n met tou nou zefor ansanm. E mon kontan taler mon ti tann en Onorab in dir annou met zefor ansanm. So ki nou'n fer ansanm, NSC, nou Minister, Local Government, nou annan en komite ki nou apel li Project Development Committee, ki nou zwenn tou le 2 semenn. E lo la nou annan bann spesyalis sorti kot Tender Board, kot procurement, kot konmsi bann dimoun ki vini letan nou asize nou get sa bann proze, zot donn nou advice konmsi nou pa tro tarde akoz bann dimoun procurement i la, i ed nou, en dimoun Tender Board i la, i ed nou konmsi pour to speed up the process. Ok? So sa i Stad Linite, Stad Popiler, parey nou'n dir, letan i fer konpetisyon atletik, track in fini ganny bage. So nou devret sanze, e ankor lefe ki nou annan sa komite, nou konmans fer travay konsiltan, anmenn tender, e apre parey taler mon'n dir, nou pe rod en dimoun pour vin met tartan track e nou fer sir nou met li byen Onorab. Vwala, i en konsern, e mon krwar nou pe... Konsernan sekirite, Stad Linite, wi, sa in toultan reste en gro konsern. Federasyon Foutbol sirtou, i anvoy son timetable kot lapolis. Me par ler, lapolis osi, zot osi zot annan zot konstrent. I annan letan zot kapab donn nou fasilite, sinon nou bezwen ansanm ek Federasyon Foot rod sekirite an deor. Ok, sa nou fer. Me solman la nou pou bezwen entansifye li akoz ozordi FIFA, CAF pe dir nou anba sa sistenm club licensing, nou bezwen lev nivo Stad Linite. E i annan bann keksoz ki nou bezwen met an plas. E sa i enkli public toilet, fer sir pour dir i alaoter, sekirite, met camera, so tousala, e nou annan en zofisye ki'n deza fer de training avek CAF, zisteman pour fer sir pour dir lannen 2000, letan nou vin, sepa, club licensing, nou azour avek bann, mon mazinen nou a'n kapab rezourd sa bann problenm. E sa i ava osi enkli bann twalet piblik e bann lockers pour fer sir pour dir bann fasilite i alaoter. Bann fasilite ki dan distrik, ozordi nou project officer, tou le Mardi ek Zedi, i fer site visit, pas lo, well, mazorite bann konpleks sportif, e menm i al dan distrik pour gete ki nivo oubyen ki leta sa bann fasilite i ete, en fason i ed nou, e mon kontan pour dir ozordi nou annan sa project officer ki pe fer sa louvraz. So mon krwar nou pe kapab rezourd en pe sa bann problenm. Mersi. Mersi CEO. Onorab Vidot. Ok. Zis pour mon ranforsi petet letan Minis i a reponn pour mon, si i pou pare pour siport mwan, pour overpass bridge. Petet sipor osi atraver lapolis. Dan bann ka kot zot, parey mon pe dir, bann match ki en pti pe entans, ki zot kapab donn en serten sipor, petet o nivo patrol, regarde si napa dimoun ki pe konsonm lalkol oubyen drog dan stad. Mersi. Mersi. Pour overpass crossing, mon krwar Minis Charlette ti pronons li tou dernyen fwa, kestyon dan Lasanble, kot i pou annan de oubyen trwa ki zot pe donn priyorite. Providence mon konnen i enn, e si mon pa tronpe, i ti mansyonn Roche Caiman osi tou. Me anyway, nou ava les. Non, zis, Mr Chair, lo sa size la, sanmenm ki mon pe anvoy sa pledwari. Akoz SLTA pe still dan son bidze li pe dir pour overpass, zot pe konsider Providence. Avek Bois de Rose. Wi, mwan mon pe santi konman en MNA sa distrik, mon santi pour dir Providence i annan en ta biznes. Gouvernman i kapab konsider anba CSR, sa bann biznes, kontribye anver zot prop overpass bridge, akoz alafen di zour dimoun i cross over pour al kot zot biznes. Me si pou ti dan fon gouvernman, then it should be ki nou bann dimoun, nou bann vilnerab ki benefisye. Thank you. Mersi, mersi. Minis? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, wi, mon note konsern Onorab. E Onorab, mon panse osi letan SLTA pou vin diskit son bidze, ou pou relev sa ankor, pou demann zot pou kapab fer sa o pli vit posib. Me mwan, mon kapab donn ou mon sipor, mon kapab koz avek Minis ankor lo la, soulev bann konsern ki ou'n souleve, sirtou kot i konsern bann zanfan ki bezwen koup semen, bann lezot manm piblik osi pou kapab al ganny akse avek bann fasilite sportif, e nou ava vwar dan ki dele posib ki petet en proze parey i kapab materyalize. Mersi, Mr Chair. Mersi, Minis. Onorab Wavel Woodcock. Mersi, Mr Speaker. Mon kestyon i konm swivan. Mon kestyon i plizoumwen pe swiv en pti pe laliny ki Onorab Gill in demande boner. Kot i konsern sa sport complex. Minis, dan bann bidze oparavan, 2017, 2018, ti annan en featuring anba PSIP, kot ti pou annan en grant ki gouvernman Lasin ti pou donnen, mon krwar, anviron 500 e kek milyon roupi pou fer sa proze sport complex. Me mon kestyon i, ki'n arive avek sa grant ki i pa'n materyalize, ouswa eski gouvernman Lasin in sanz son lide? Kekfwa Minis i kapab donn en pti leksplikasyon ki'n arive. E dezyenmman, Minis fek vin devan sa Lasanble, zis avan bidze annefe, pou reponn kestyon ki mon ti demande regardan sa laplenn, renovasyon laplenn Grand Anse Praslin. E i ti dir ki sa bidze Bidze pour aranz sa laplenn pour kout anviron 4 milyon roupi. Me ler ou pe get dan Bidze la, mon war in ganny redwir e zis 2 milyon roupi. E sa proze ti non selman pour renovate sa laplenn, me osi pour tous en pe, pour fer renovasyon lo sa batiman obor sa laplenn, ki ozordi plizyer klib sportif pe servi, laboks, judo, ki dan en leta vreman deplorab. Alor eski sa Bidze 2 milyon roupi pou ase pour fer sa renovasyon lo sa laplenn? E osi kot i konsern maintenance osi, bann lenfrastriktir, mon pou met lanfaz sirtou lo Stad Popiler Amitie Praslin. Mon anvi demande lekel ki responsab sa stad? Eski NSC ouswa Federasyon Foutbol? Akoz i still annan serten konfizyon lo sa size, par lefe parey lekel ki sipoze anmas rent lo lespas dan sa building, e lekel ki responsab, ki merit responsab pour fer bann maintenance work lo sa building, sirtou lo sa AstroTurf. Akoz la, konman mon pe koze la, sa AstroTurf i ranpli avek bann disab, bann silika nwanr, e i pa pe ganny okipe, i pa pe ganny netwaye, sa bann rubber ouswa sa bann plastic pellets, i pa bon pour lasante, i pa bon pour lasante, i osi move pour lanvironnman. Alor ki zot anvizaze fer pour fer maintenance, pour netway sa AstroTurf Stad Amitie Praslin? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Onorab, mon a koz lo sa Lamitie Praslin. Fasilite son laplenn, sa AstroTurf, i Federasyon Foutbol ki responsab. Akoz zot ki annan the sweeper, en espes masin ki pase ki grat sa bann zafer la. Se zot ki responsab fasilite. Konsernan batiman, se National Sport Council ki annan travayer ki sipoze la. Ok? So nou annan zofisye, mon krwar sa i kler sa repons. So NSC i responsab batiman. Federasyon Foutbol i responsab netway laplenn. Kolekte reveni, lefe ki foutbol ki organize, foutbol ki kolekte reveni. Ok? Apre, pour nou proze Grand Anse Praslin Football Field Renovation, anba PSIP, i annan 6 milyon. A wi, sorry, eskize, eskize. Wi, nou annan 2 milyon pour sa lannen, e la nou ti pe dir to level the playing field. Sa nou'n dir depi boner. Mersi CEO. Onorab Woodcock. I ti demann. Wi, so nou dir nou fer travay inisyal, akoz PS ou le azout keksoz? PS Finans? Mersi Mr Chair. An sa ki konsern the Chinese grant, kondisyon ek sa Chinese grant sete ki nou bezwen soumet en lalis proze an zeneral. So i enkli sa sports complex pour Praslin lo la. So until ki nou ganny tou proze from lezot minister ki sipoze soumet, nou pa kapab soumet li avek lotorite Sinwa. Me par kont lo sa sports complex i annan en initial plan, me selman ki nou'n dir, we need to go back e revwar sa plan. Akoz nou ti war enn ki ti en pti pe tro gran e son soutenabilite pour kapab maintain sa bann lenfrastriktir dan lefitir pour kapab poz en problenm. So i annan nesesite pour go back to the drawing board pour met en proze azour ki pli realistik pour Praslin ki nou kapab maintain li dan lefitir. So ler nou ganny sa, e bann lezot minister osi konplet son bann soumisyon, la nou kapab soumet avek lotorite Sinwa. Mersi. Mersi PS. Onorab Woodcock. Mr Speaker, PS in mansyonn zafer avan ler ki zot kapab submit, ganny sa grant avek Gouvernman Lasin, se ki fodre zot soumet lalis bann proze. Me selman sa grant la, i annan plis ki 2an sa, en? Si mon pa tronpe, depi 2017 mon'n war ti feature lo Bidze 2017. Konmsi, akoz tou sa letan? Ki retar ki zot pe gannyen pour submit sa lalis avek Gouvernman Lasin? E osi parey mon'n dir, kot i konsern sa laplenn Grand Anse, mwan mon santi pour dir sa building osi obor sa laplenn, son leta ki ladan, mon krwar CEO ou ti fer vizit resaman, mon'n war son leta, annan detrwa klib pe servi sa landrwa, i vreman, vreman deplorab. Alor mon santi ki sa 2 milyon roupi pa pou ase pour fer sa travay. E mon pa konnen, konmsi, mon konnen pour dir bann atlet pou en pti pe dezapwente avek sa. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. CEO. Wi Onorab, se ki sa 2 milyon, wi, se pour laplenn, Me solman project officer in monte e parey nou'n dir nou annan Project Development Committee Minister ki enkli kiltir, local government, lazenes. Prezan nou pe met tou resours ansanm, akoz la kot bokse i ete, kot sa nespes batiman i ete la, nou le get li an totalite. Nou pa le fer, nou ale nou fer laplenn, zis laplenn pour sport, apre ou remarke pour dir be kiltir osi pa pe ganny nanryen. So nou deza la nou pe travay pour fer sir nou ganny keksoz konplet. So nou prefere la sa moman nou ale nou sort out sa zafer laplenn, me apre design kot sa vye fasilite i ete, nou pe travay lo la. Mersi CEO. PS, ou le azout keksoz lo grant? Mersi Mr Chair. Wi, korek, i en pe letan ki i annan sa. Problenm se ki nou annan bann lazans ki annan zot bann proze lenfrastriktir ki zot ti pe fer, zot basically zot bann master plan, zot annan challenge avek zot bann seksyon proze, e zot bezwen soumet zot bann demann byen. Come up avek bann plan, sa bann diferan lenfrastriktir zot anvi fer. So sa dele ki nou pe gannyen. E la, deplis, vi ki nou pe come back avek sa proze pour Praslin Sports Complex osi, i sa bann dele ki kree pour nou kapab soumet sa bann proze a ler. Mersi. Mersi PS. Onorab Noline Sophola. Mr Speaker, bonn apre, bonzour Minis avek ou delegasyon. Minis, kantmenm bomaten CEO in koz en pti gin lo Bidze, lafason ki donnen dan distrik, me selman mon anvi tous ankor en pti gin pour sirtou pour La Digue, Praslin ek La Digue. Ki mon rapel dan Bidze 2019 mon ti demande ki zot departman i ogmante, akoz nou ti vwar ki sa larzan ki sa bann klib i gannyen i pa ase. E si sa lannen, dapre sa ki zot in dir mwan, si zot pa pe ganny okenn nanryen, mon krwar sa bann klib pou fermen. E si nou pe regarde dan Jeux des Iles, se La Digue ki'n anmenn bokou sikse. E mwan mon ti a kontan ki sa i ganny mentenir. Mon kestyon, dezyenm kestyon, Minis, mon ti a kontan konnen ki kalite renovasyon ki pou ganny fer kot Sport Complex La Digue, e osi ki plan ki zot annan pour sa training field L'Union. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Lasistans pour bann klib, wi, nou konsyan pour dir bann klib Praslin, La Digue ki desann Mahé, firamezir bann cost i monte, e wi, nou pou bezwen revwar e nou pe revwar pour fer sir pour dir i koresponn avek larealite ozordi. So, nou pe fer li e nou ava vwar en diferans. Konsernan renovasyon, wi, ankor, mon krwar ou pou konstate pour dir project officer ankor ti lo La Digue pa tro lontan pase. E la ankor, nou bezwen retourn La Digue ansanm avek bann dimoun konsernen pour vin fer en bill of quantities pour nou kapab, akoz parey mon ti dir boner, National Development Committee in dir nou al get tou sa bann proze, anmenn the costing parey i ete olye estimates. E mwan mon'n fer vizit La Digue, mon'n war son leta, e nou ekspekte pli vit posib nou kapab soumet e mon mazinen nou a bezwen war en larzan kot Finans pour nou kapab vin fer sa renovasyon lo La Digue. Mersi. Mersi CEO. Onorab Sophola. Mr Speaker, mon ti anvi demann CEO, akoz li osi in fer vizit, si dan sa proze renovasyon ki ou pe al fer la, zis mon pou nonm enn de, lalimyer i pou ladan, dormitwar, swimming pool ki ti pou ganny fer depi komansman ki sa complex ti ganny mete. Ok, mon pa konnen si zot in tire, si kwa, nou ti a voudre konnen akoz nou'n ganny promet. E osi sa enn dernyen i pa ladan, me selman kontra netwayaz osi nou ti koz lo la, ki zistans zot in arive lo la. Kontra ki donn netwayaz kot Sport Complex. Dir nou ki pe arive lo la. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Onorab ou'n koz lo dormitwar, wi. Sa dormitwar parey i ete, mon pa krwar i dan en bon leta. Wi, definitivman nou pou bezwen aranz dormitwar, akoz i annan bann atlet ki sorti Mahé ki al zwe, apre zot demann fasilite, so nou bezwen upgrade sa fasilite. Definitivman lalimyer, wi. Me swimming pool, sa mon krwar nou bezwen fer en lot diskisyon akoz swimming pool i en gro lenvestisman. Swimming pool i gro, wi, kekfwa promes in ganny fer, me selman a sa moman la, NSC nou prefere deal avek sa bann problenm ki la reel avek nou, ki apre nou antre dan en proze swimming pool. Konsernan kontra, mon krwar DM in fini dir ki gouvernman pe konsidere pour tender out bann travay ki ganny fer lo La Digue, lo Praslin ek Mahé, olye annan en sel lazans, se sa laliny ki pe al ladan prezan. Mersi Onorab. Mersi CEO. Vitman Onorab Sophola. Mersi. CEO, selman ler mon pe regarde ki zot pe dir larzan. Sa dormitwar depi ler in aranze i lwe. Konmsi sa larzan kote i ale, ki nou fer avek, ki nou pa'n servi pour nou fer sa bann renovasyon ki nou anpes sa batiman vin parey i ete la konmela? Mersi Onorab. CEO? Accountant i dir mwan larzan i al dan reveni gouvernman, Consolidated Fund. E apre nou pa Mersi CEO. Yes, Onorab Georges. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, pardon, Mr Chair, mon tann sa mo dormitwar pe servi. Otan ki mwan mon konpran, se dortwar ki dir, pa dormitwar. Mon ti ava kontan ki nou servi sa mo apropriye, me Mersi. Mon ti anvi enterfer, me mon krwar lespri Onorab deryer sa, se sa ki i pe mean. Me i en pti konfizyon ki toulezan, tanzantan i monte dan Lasanble ant dortwar avek dormitwar. Ok? Mersi, mersi Onorab Georges. Bon, nou ava kontinyen. Onorab Regina Esparon. Mersi Mr Speaker. Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, mon kestyon i al koumsa. Mon demann avek CEO, dan sa Bidze si i annan okenn larzan ki'n ganny mete pour repar sa aquatic timing system kot basen naze ki en pe letan pa pe marse, mon mazinen ti en donasyon ki Sinwan ki ti donnen. Dezyenmman, lo kote rezyon Nor, Minis ou konnen, nou ti fer en vizit pour konsernan en regional sports facility dan Beau Vallon. Sa i 2016, 2017 ti fer sa vizit. Me ziska prezan mon pa tann nanryen, mon pa pe trouv nanryen. Anba current challenges, mon vwar in mete pour dir i annan poor usage of sport facilities at district level. Be Mr Chairman, si fasilite sport pa bon, definitivman i pou annan poor usage. E sa i anmenn mwan lo mon trwazyenm kestyon, fasilite sport dan distrik Glacis. Ok, lo kote nou laplenn, lannen pase nou ti demande ki malgre ki nou ankor annan difikilte pour agrandi sa laplenn lo kote kot later Msye Mancham, me annou konmans li dan bout deryer, nou ava agrandi deryer ziska ler a ganny permisyon pour kapab fer sa miray devan, pour agrandi sa laplenn e amelyor sa fasilite. Me kantmenm mon ti demande pour agrandi lo kote deryer, ziska prezan nanryen pa ankor ganny fer. Lo kote North East Point, sa pti laplenn North East Point kot bann zenn i servi, Mr Chairman. Mon ti a kontan demann ek CEO, fran, donn mwan larepons fran. Sa landrwa nou ti'n demande pour nou fer meet en proze pour ki i annan en renovasyon pour fer beach volleyball, beach football. Sa proze letan nou ti submit avek NSC, sa project manager ki ti la, apre in kite, ler nou ti vwar ou CEO, mwan avek DA, ou ti dir ek nou koumsa, nouvo project manager a travay lo la, me ziska prezan, nanryen, nanryen, nanryen. E antretan ki nou pe espere, sa laplenn i deplorab bann zanfan servi. Nou donn zot nouvo boul, me parski sa baraz ek sa laplenn, i feray. I o bor delo sale, i annan salen. Prezan sa salen i manz sa bann feray, sa baraz, prezan boul ki ou donn zot, dek zot tape, i pri dan sa bann feray e boul i pete. En boul, de, kat boul par mwan i ale. E la prezan bann nouvo devlopman, nou pe aprann pour dir sa bout landrwa la pe ganny donnen avek en businessman pour vin fer en pti guest house dan sa landrwa. Klersi mwan silvouple, mersi. Mersi Onorab. CEO? Mersi Onorab. Mon pran sa dernyen pwen, beach volleyball. Mon dir ou fransman, mon napa detay lo la. Me selman, mon sorti la, mon ava al rode lenformasyon lo la ki mon kapab supply ou apre. Pour le moman, mon napa lenformasyon. Malerezman. Aquatic timing system kot swimming pool, wi, nou anvizaze rearanz li, e mon konnen pour dir Federasyon Naze osi i anvi sanze, me pour le moman nou napa en costing, an plis i Sinwan, so nou pou bezwen resanz the whole system. Me mon ava rod ankor lenformasyon lo sa enn osi, akoz la pour le moman mon napa antet. E an plis i pa dan nou soz, i pa dan nou renovasyon. So, mon ava rod lenformasyon lo la, mon kapab supply ou, silvouple. Mersi CEO. Onorab Esparon. Mersi Mr Chairman. Me lo kote Glacis, laplenn foutbol Glacis, ki pou arive? Me selman an menm tan CEO, sa ki mon pe met devan ou konsernan sa laplenn North East Point, si sa sel pti bout later obor semen i ganny pran pour donn avek en envestiser prive pour fer guest house, mon war sa i mal. Parski nou pe dir tir zanfan dan drog, tir zot dan lalkol. Si nou pran sa pti bout landrwa la ki nou annan pour sa bann manrmay nou, nou donn envestiser prive, kote bann manrmay pou al zwe? Nou konnen Glacis, Glacis i annan ros. Napa landrwa. Annou kalkil de trwa fwa avan nou fer sa. E annou regarde lo kote Glacis li menm li. En keksoz ki malere se ki letan gouvernman ti deside pour rann Msye Mancham son later, i pa'n mazin dimoun Glacis li. Parski ozordi tou fasilite ki nou anvi fer dan sant Glacis, nou pri avek later Msye Mancham. Mersi. Donn nou en lankourazman pour vwar ki pou arive avek laplenn Glacis. Mersi. Onorab, mon krwar si ou pe koz sa pti laplenn North East Point obor lanmer, mon krwar Lalwa deza i anpes okenn devlopman akoz setback avek high water mark i pa pou permet pour okenn dimoun fer okenn devlopman la. Ok, so deza la i annan en prekosyon. CEO? Well, lefe ki sa playing field, mon pa tro asire i tonm avek NSC, me mon konpran i tonm avek local government, mon ava rod lenformasyon avek local government, nou kapab supply, akoz mon napa lenformasyon lo la osi. Me pour Glacis, CEO? Wi, ou pe dir mwan sa pti bout laplenn Glacis. Wi, sanmenm sa. Parey mon dir ou, sa bout laplenn, mon napa plis lenformasyon lo la. Lefe ki tonm anba local government, mon ava rod lenformasyon, mon kapab supply avek ou. Mersi. Local government. Mersi CEO. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Mon ti a kontan demann sa de trwa kestyon swivan. Premyerman, mon ti a kontan demann CEO, Grand Anse Mahé kot sa sipoze sport complex, lekel bout ki pour distrik, lekel ki ankor pour NSC? Akoz i annan serten devlopman ki nou anvi fer, i annan en kontraryete akoz pe dir la se pa sa bout pour NSC, pa ankor ganny transfer. So mon ti a kontan ou eklersi sa. Dezyenmman, ki travay renovasyon, restorasyon zot annan lentansyon fer? E mon pa konnen la Minis i la, nou annan en problenm kot bann kontrakter pe vin tir zerb lo laplenn. E nou annan sekirite, mon pa konnen sa sekirite i sipoze zis vey building, ouswa i sipoze vey sa complex an antye. E Mr Speaker, mon lot pwen sete i baze lo current challenges avek strategy. Mon vwar pour dir sak lannen, nou vin ganny dir pour dir bann federasyon pe ganny difikilte pour zot prepar e enplimant en plan lonterm. Mwan, mon anvi demann avek CEO, me ki pozisyon nou ete la ozordi la avek sa devlopman? Akoz ou'n mete anba strategic priorities pour dir zot pe al devlope, me zot ankor pe devlope, kan konmsi nou pou konnen ki bor zot in arive avek sa plan devlopman stratezik vizavi annan en plan lonterm? Epi Mr Speaker, Jeux des Îles, mon ti vwar Vis Prezidan lo televizyon Maurice laba, e tou dimoun byen kontan, CEO ti laba, me mon pe vwar anba current challenges pour dir pe mete lack of capacity avek financial resources. Be mon ti antann Vis Prezidan dir pour dir zot pe al ogmant Bidze. Eski zot annan en plan konkret pour dir, be ok, eski ou ti demann avek Vis Prezidan pour dir be nou pou bezwen tan la? Koumsa ki nou pa vwar sa pe reflekte ankor. E prezan, Dan strategy ou dir pour zot pou al ankor desantraliz bann aktivite sportif. E Mr Speaker, lo nivo distrik nou ti a kontan vwar en plan. E mwan mon pe demann mon lekor, akoz ou pe demann mwan ozordi la pour vin vot e siport alokasyon pour donn NSC. Be eski zot annan en plan? Bann federasyon, eski zot annan en plan ki zot prezante pour dir be dan 25 distrik, nou pou vin fer omwen en aktivite? E Mr Speaker, lo kote federasyon, avan Zwe de Zil, CEO dan Question Time dan Lasanble ti vin dir nou en bann, donn nou en bann lenformasyon, bann problenm zot annan. Be lekel ki pe sirvey policy? Eski zot pa kapab ozordi la, avek tou sa letan ki'n pase, zot vin sant nou menm sanson? Zot devret kapab pe enpoz serten demann, par egzanp, federasyon. Si ou le sa larzan, vwala bann kondisyon. Eski i annan bann aksyon disipliner ki ganny pran? Eski dan sa progranm federasyon, zot dir li ou bezwen al fer en aktivite o nivo distrik? Eski sa i ganny mete? Akoz si pa ganny mete, i pa pou fer li. E prezan zot pe dir pour dir zot mank administrater. Be petet zot devret revwar lapros. Eski zot pe mazin anploy bon administrater ki nou larzan i ganny byen administre dan bann federasyon? Eski zot pe pran sa direksyon? E osi, dernyen, Mr Speaker, mon anvi konnen si lo federasyon, bann board zot ganny allowance. Eski zot gannyen e konbyen zot gannyen? Akoz ki arive se ki si bann dimoun pa pe ganny ankouraze fer lo en baz volonter pour fer en gro travay, zot pa pou donn tou zot letan. E prezan o nivo distrik, napa dimoun ki kapab ede pour desantraliz sa bann aktivite pour NSC? Mersi bokou. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Mon krwar i annan en bon pe ladan. Enn ki vin dan mon latet vitman, mon war li vitman la, se board allowance. Non, bann federasyon nou pa donn allowance bann board members. Akoz ou annan ou 32 federasyon par 9 dimoun lo sak, e pa konnen kote ou pou konmanse, kote ou pou fini, ki kantite ou donnen, deza nou pou ganny problenm. Apre i pou tou volontarya. Me par kont, bann federasyon, en fason, toultan zot dir nou pour dir, be gete i volonter, me selman NSC, ler i annan zot bann meeting kongre enternasyonal, toultan zot pran bann manm lo egzekitif menm ki ale, so dan en fason, i en rekonpans, akoz zot ganny en tiket avyon, zot ganny, e zot ale de trwa fwa dan lannen. Federasyon, non, mon krwar i en bon ide ki ou'n dir ki nou anploy bann administrater lo federasyon. Pour le moman sa ki nou annan, nou annan bann sports officers ki NSC i anploye, me selman ki travay a plen tan avek sa federasyon. A en moman donnen nou'n konsidere annan parey kot Federasyon Foutbol ozordi, annan parey en sef egzekitif kot ki responsab federasyon, me ankor i vin en zafer bidzeter ki nou bezwen kapab mentenir. Konsernan bann stratezi, ou demande lekel ki vwar bann policy. Policy, ozordi NSC li i enplimant policy, stratezi. Minister, Departman Minister Sport, Youth and Sports ki responsab pour evalye, mezire travay ki NSC pe fer. So sa i et ozordi akoz Gouvernman DPA in set up sa kalite striktir. So louvraz ki NSC i fer, si i pe byen fer, pa pe byen fer, zot ki pou donn nou en pli bon lendikasyon. Konsernan bann plan lonterm, parey mon'n dir ou, e parey mon'n dir komansman, i annan federasyon ki annan sa plan lonterm. I annan. E sa bann ki annan, se sanmenm sa bann ki ozordi nou pe vwar rezilta avek zot. Me par kont, pour le moman, e mon krwar kekfwa sa i en bon pwen, ki sak federasyon i devret pe fer en proze dan sak distrik. Mon krwar sa i en pwen, i en bon pwen ki mon ava pran li an konsiderasyon e nou a met li devan nou konsey. Konsernan sport complex, Mon pa tro asire pour zafer transfer later, me selman Sport Complex Grand Anse Praslin, Grand Anse Mahé, eskize. Mon a bezwen rod sa lenformasyon ki bout ki pour NSC, akoz pour le moman mon pa tro ofe, mon pa kapab fer en prononsman lo la, mon ava rode, epi mon a kapab donn ou sa lenformasyon. Ki bout ki pour NSC, ki bout ki pour lot kote. Mersi. Mersi CEO. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan ki CEO i dir nou lekel sa bann federasyon ozordi ki annan enn sa bann plan devlopman lonterm e lekel sa bann ki napa, pour nou kapab konnen. Akoz ki arive se ki nou pe koz larzan pep Seselwa e nou dan distrik nou anvi annan par ladan. Me ou pe dir nou vot en Bidze pour zot, me selman nou pa pe vwar nou ladan. Alors nou, nou anvi vwar nou ladan e konnen lekel ki pe fer byen, ki pa pe fer byen. E mon lot kestyon se ki, i vre ou pe dir mwan pour dir se pa Minister sipoze ganny Polisi isi laba. Me selman NSC ki pe ansarz bann federasyon. E si fodre amenn Lalwa, ouswa amann Lalwa, pour kapab annan serten kontrol, mon krwar ozordi nou ti'n devret kapab konnen pour dir be vwala timeline, CEO devret kapab pe dir nou pour dir be regarde, nou'n evalye sityasyon pour bann letan la, e nou pe vin avek tel Lalwa ouswa amannman dan tan dele letan. Akoz souvandfwa nou'n tann bann lazans gouvernman vin isi dir nou pour dir be ou konnen, wi nou annan problenm, wi nou annan problenm, toultan nou annan problenm, be selman nou pa pe sey adres bann problenm. I vre Lasanble i anmenn bann Mosyon, ouswa i anmenn zot pour vin demann bann kestyon. Me selman, eski sa bann propozisyon ki Lasanble i met devan, eski zot pe vreman pran li e met li an fonksyon? E alors mon anvi dir avek CEO pour dir be regarde, se ki the buck stop at your door. Akoz Madanm Esparon in dir nou li, be sa bann dimoun la, nou'n met zot la pour fer kwa? So, se menm kestyon ki nou pe demande nou osi ozordi. Mersi. Mersi. Mersi Onorab. CEO i vin en pti pe parey menm retorik avek lannen pase. Tel federasyon i annan problenm, e sa lannen i menm federasyon ankor ki ankor annan problenm, napa okenn sityasyon ki'n ganny rezourd. CEO? Mersi Mr Chair. Onorab, ou pe dir mwan lekel bann federasyon ki i annan plan, ki annan en plan, mon kapab dir ou, akoz i dan mon latet, mon konn zot. Federasyon Atletik i enn, e nou'n vwar bann marmay ki pe sorti Praslin, La Digue, ozordi dan national team, bann ki'n al Zwe de Zil, nou'n vwar. Naze i en lot ki annan en plan. Bokse i annan en plan. Ok? Judo ozordi zot osi zot in met nou en plan. Ou vwar? Weightlifting ozordi zot osi zot in fer nou en plan. E nou pe vwar rezilta. Me par kont, mon ava dir, kekfwa basketball, zot osi in ler pour zot met en plan. Pour le moman nou pa pe vwar. Par kont volleyball, zot annan en, mon kapab dir en pe, pa total, pa konplet, me selman nou'n vwar zot pe fer zefor akoz zot pe anvoy zot coach al fer scouting, al rod talan ki nou konnen i annan Praslin, ki annan La Digue, al dan bann lezot distrik. So, la mon pe donn ou en pe lide ki la. Me selman apre ou'n koz mwan timeline, e mon krwar i en bon, pa en sizesyon, me selman i en bon fason travay pour dir kote nou ete, e wi, nou pe fer sa. E ou'n dir ki Lasanble i donn nou en kantite propozisyon. I vre, nou ganny nou en kantite bon propozisyon e mon remersye zot akoz se lafason ki nou, nou travay. Akoz kekfwa ler nou dan nou landrwa, nou krwar nou konn tou keksoz, oubyen nou krwar nou pe fer, parey Onorab in dir, bann kritik, nou pran bann kritik, akoz i ed nou osi pour amelyore. E mon remersye ou, silvouple. Mersi. Mersi CEO. Onorab Ferrari. Rapidman Mr Speaker, mon ti a kontan point out avek CEO, e si mon pa'n byen konte, kekfwa ou a koriz mwan. Zot bil elektrisite i tre o. E mon konpran zot annan bann floodlights, bann keksoz koumsa, mon'n kont 2, 3, 4, 4.5 milyon minimum, 2 milyon par administrasyon, 1 milyon kot Sport Development. Donk mon ti a kontan demann avek CEO si zot in fer en refleksyon lo servi sa lespas ki annan lo kouvertir grandstand pour zot osi join dan sa mouvman ki pe anmenn en pe solar, bann pano fotovoltaik pour zot kapab generate zot lenerzi. Mon krwar zis lo sa de area zot kapab generate plis lenerzi ki zot pou servi antye. So sa i enn mon kestyon. Dezyenm, si CEO i kapab dir nou rapidman, konman bann MNA nou souvan fer fas avek bann problenm maintenance lo bann fasilite ki anba responsabilite NSC dan bann distrik. E Mont Fleuri i enn sa landrwa kot i annan plizyer fasilite ki anba responsabilite NSC. E i touzour konplike e napa en semen kler ki mannyer nou devret pe kominik avek zot pour fer sir ki larzan i ganny byen depanse, ki sa travay i ganny fer ase rapidman. So eklersi nou lo sa. De pti keksoz ankor, mon war i annan en provizyon pour zot aste en minivan, 1 milyon roupi. Mon pa konnen si i spesyalize, me selman 1 milyon roupi ou ganny preski de, ou ganny de? Ou ganny de, ok, akoz mon'n war enn, ok, si ou ganny de i ok. Apre konfirmen CEO, ki ler en federasyon pa in compliance, i kapab organiz bann tournwa, bann aktivite, me selman i pa resevwar okenn sipor finansyel sorti kot NSC. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Sa dernyen pwen ki ou'n dir, konfirmen. Konsernan fotovoltaik, wi, nou'n deza ganny en lapros avek en etranze atraver Federasyon Foutbol, akoz zot, zot travay tre pre avek sa bann lorganizasyon, e deza lo latab i annan en propozisyon pour nou kapab met fotovoltaik e redwir nou kou. E dezyenm keksoz osi, nou pe rekonsidere avek Federasyon Foutbol, akoz sa de stadium se sa bann gro lalimyer ki konsonm plis. Ozordi sistenm ki pe ganny servi i pli ptipti e i konsonm mwens lenerzi, so deza nou pe al dan sa direksyon. E konsernan laplenn Mont Fleuri, wi, i en laplenn ki en pe konplike akoz son desarz ki sorti, sa delo ki sorti anler dan Forêt Noire, in toultan, mon krwar bann dimoun pa'n konpran son kote sa delo i pase, i pas atraver laplenn, me malerezman dimoun ki ti konn sa laplenn i nepli la. So bout ek semen i konplike akoz laba ou pa kapab zwe. Me laliny kominikasyon se ki DEA sak fwa i annan en difikilte, i call mon lofis deswit e maintenance officer i al lo site al fer travay ki neseser. So lafason ki nou'n travay koumsa. Mersi Onorab. Wi, minivan i de. Ok, mersi CEO. Bon, mon pou donn ankor en dernyen kestyon Onorab Chantal Ghislain. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, vitman, mon ti zis anvi konnen avek CEO NSC, anba maintenance avek repairs, par egzanp Stad Linite, lefet ki Stad Linite i ti ganny konstri 26 an pase e i ti pou organiz konpetisyon enternasyonal, e parey nou konpran osi ki sak fwa en gran zwe i ganny fer, sa federasyon, par egzanp foutbol, FIFA i donn larzan federasyon pour mentenir sa laplenn or sa stad ki zot zwe ladan. Eski ou kapab konfirmen avek, nou kapab konfirmen avek Lasanble, si FIFA i donnen sa larzan, Minis, avek Federasyon Foutbol Nasyonal, e konbyen federasyon i kontribye dan reparasyon Stad Linite, menm parey avek kot Naze, mon'n tann Onorab Esparon in nonm kot Basin Naze, eski FINA i donn larzan Federasyon Nasyonal pour fer reparasyon kot zot fer zot bann konpetisyon? E apre vitman, Minis ou'n koz, pa Minis, CEO in koz lo youth development, ki Minister ouswa NSC pe fer an se ki konsern bann values ki zot donn sa bann zanfan, non pa zis lantrennman fizik or pour zot kapab vin bon dan zot sports, me pour zot letan zot sorti la vin bann bon sitwayen responsab e osi bann sitwayen ki annan patriyotizm and all, ki nou kapab ganny bann bon role models. E Minis, ki bann sportsmen i annan pour fer pour zot lavi apre sports? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. CEO. Mersi Chair. Onorab, pli boner mon ti koz lo sa zafer club licensing. E ki CAF, FIFA donn nou en peryod pour nou kapab met Stad Linite lo en nivo. E ansanm avek Federasyon Foutbol, zot pe al sipoze, se pour sa rezon sa msye ki pe vini sorti kot FIFA i la. Nou sipoze tir sa AstroTurf parey i ete la, akoz li osi in fini ganny son letan pase. E apre zot sipoze ed nou, i annan en lalis bann keksoz, par egzanp changing room, aranz changing room, met li lo en nivo, security, bann camera, etcetera. So ansanm avek Federasyon Foutbol, bout ki NSC pour fer, nou pe met ansanm, e larzan ki FIFA pour vin met dan foutbol, nou met ansanm, then nou ava konnen. Pour le moman mon napa en sonm total. Me sa travay, mon pe dir, i pe ganny fer. OK? Konsernan the youth development, wi, kekfwa nou lo kote sport, nou konsantre plis lo rezilta, performans. Me selman, sak fwa parler letan nou pe deplase, i annan bann kozri ki nou fer avek bann delegasyon. Sirtou la mon koz lo bann zafer dopaz ki ou devret fer letan ou aletranze. Me selman mon krwar sa i en bon ide ki sa bann values, disiplin, fair, etcetera, i ganny enkilke dan nou marmay. So mon krwar i ava en keksoz ki nou take on board. Mon krwar i tre byen. Basen naze osi, kot basen naze, letan i annan konpetisyon, so FINA osi i donn, i asiste federasyon naze. Mersi. Mersi CEO. Mon ava donn laparol Minis. Minis ava reponn sa bout kestyon pour li. E apre osi ava fer en pti summing up avan nou pran en desizyon. Minis? Mersi Mr Chair. Onorab, kot i konsern, mon krwar in annan diskisyon, in annan deza ankor mansyon avan sa dan Lasanble, kot i konsern bann atlet, parey ou pe dir lavi apre sport. Nou annan bann serten diskisyon ki o nivo Departman Youth and Sports nou pe fer an relasyon avek devlopman, avek sports policy ki dan son staz preske final. So i annan serten diskisyon, serten konsiltasyon ki pe ganny fer lo la e ki pou rantre, whatever ki ganny deside oubyen ki ganny propoze, i ava rantre dan sa sports policy ki parey mon dir dan son staz final e sa i ava ganny kouver ladan. OK? Mr Chair, mon krwar in annan bokou diskisyon kot i konsern NSC e nou war pour dir NSC i annan bokou challenge, bokou defi ki fer fas avek. E i annan bokou lanfaz ki nou anvi mete lo devlopman sport li menm. E anmenmtan osi, sa lannen ki pe vini, nou pe met bokou lanfaz lo bann travay renovasyon bann lenfrastriktir ki annan. I pa zis lenfrastriktir ki NSC i bezwen repare oubyen bezwen mentenir, i pa zis gran, me i osi bokou akoz i etale lo tou bann distrik, bann rezyon ki nou annan atraver pei. Donk, se pour sa rezon ki nou'n dir lo komansman, nou anvi ki at least nou repar sa bann lenfrastriktir ki nou annan, e apre nou a konsantre lo bann nouvo lenfrastriktir ki nou santi ki osi annan en bezwen dan serten rezyon. I annan plizyer nouvo linisyativ ki NSC pe pran atraver son board, byensir, pour kapab ed li pour fonksyonn pli byen, malgre sa bann defi ki pe fer fas avek. Nou'n koz lo ranforsi sipervizyon, par egzanp, lo travay ki ganny fer lo bann lenfrastriktir, sa osi i ava ganny fer, nou ava fer sir ki nou met bokou lanfaz lo la. Nou'n dir ki nou santi annan zis en lazans i pa ase pour kapab fer tou sa bann travay, e se pour sa rezon ki nou anvi zisteman annan plizyer lazans ki ava permet nou fer sa bann travay ki nou annan pour nou fer en pe pli byen a lavenir. Mon krwar nou'n mansyonnen pour dir menm si bann federasyon i pa an ord, i pa compliant avek lalwa ki Rezistrar pe demande, me nou, nou pe demann zot pou fer sa bann travay pou kapab met zot bann keksoz an ord. Anmenmtan nou santi poudir nou pa pe kapab pini bann atlet letan en federasyon li, i pa pe fer sa ki i sipoze fer. E NSC pou bezwen vwar osi ki mannyer i kapab travay avek bann federasyon a lavenir, ki mannyer menm si nou santi i annan keksoz ki nou pa merit enterfer ladan, me mon krwar i annan serten nivo, serten travay ki nou kapab fer pou fer sir ki sa bann federasyon osi zot kapab travay avek nou. E si nou, nou pe, Gouvernman i pe donn zot zisteman larzan dan Bidze, zot osi zot pou bezwen kapab korpere avek NSC e fer bann keksoz ki NSC i ekspekte de zot. Nou met nou atlet an premye e nou kontinyen donn zot akse avek bann fasilite pou zot kapab fer zot training e zisteman partisip dan bann konpetisyon ki zot annan pou zot partisip ladan. Avek sa enn de mo, Mr Chair, mon ti ava demann bann Onorab, remersye zot pou tou bann kontribisyon ki zot in fer, bann propozisyon ki zot in fer pou NSC, e demann zot pou donn zot sipor sa Bidze NSC pou 2020. Mersi Mr Chair. Mersi Minis. Bon, nou'n ariv moman pou nou pran en desizyon pou Bidze pou National Sports Council pou 2020 a en sonm 77 milyon 736 mil roupi ki trouve lo paz 170 ziska paz 178 e ki form par sa Schedule. Mon ava demann tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mersi Mr Chair. 26 Manm in vot an, eskize Mr Chair. 26 Manm in vot an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou National Sports Council pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, avek sa mon ti a kontan remersi CEO pou National Sports Council, Mr Jean Larue, e son Senior Accountant, Miss Christine Hoareau. E byensir mon remersi Minis, PS Thesee avek lezot teknisyen. Nou pou break e nou pou retournen 1h30 pou nou kontinyen avek nou travay e 1h30 nou pou pran APDAR, Lazans pou Prevansyon kont Labi Drog e Reabilitasyon.